Saluton, jen mi estas denove en ĉi tiu aĉa nivelo en kiu mi kontrabatalas multe tro da malamikoj per multe maltro da armiloj. Mi memoras kelkaj ideoj, do mi pensas ke mi volis batali, ĉu ne? Mi volas uzi ĉion ĉi tie. Oh, kion mi faris? Oh, ok, tio ne helpis. Ha, ok, do iam mia ludo haltis iomete. Yeah, tio certe ne helpis. Ok, mi pensas ke mi simple volas unue batali la diablojn denove, ĉar simple estas tro, do mi volas forigi kiel eble plej da malamikoj, kiel eble plej da malfacilaĵoj, kiel eble plej rapide. Fek. Venu, jen finfine. Okay. Do eble vi memoras ĉe... Oh, jes, do mi volis diri ke mi maltrafis unu videon pasint jaude. Tio estis denove pro tio ke mi estas tro okupata. Ankoraŭ mi estas iomete, sed baldaŭ estos malpli, do espereble mi povos pli facile alŝuti du videojn tiusemajne denove. Oh, jen, dankon por veni, tio helpos min. Ok, do nun eble estas plej bona bone kiam la saga Johaneto jam vidas min. Mi volas komenci de la alia flanko, mi pensas, ĉar tio signifas ke ili jam moviĝas, kaj tio signifas ke mi povas eble pli facile preni la libron por sukcese batali ilin. Tio ne estas bona. Ne. Ah, fek. Okej. Mi tamen devas, mi supozas, esti iom bonŝanca, ke ili ne estas en mia vojo, kiam mi estas tie. Mi ne volas uzi miajn sagojn kontraŭ la diabloj, ĉar mi bezonas ilin kontra la sagojonetoj, kompreneble. Do, ups, do pli poste en la nivelo estas tiu la blua armilo, sed ankoraŭ mi ne povas uzi tiun. Mi devas venki ĉi tiun unuan parton per nur ĉi tiuj armiloj. Ok, mi pensas ke nun... Yes, mortu. Bonvole. Estas ankoraŭ la pafemaj. Lastfoje tiuj ne ĝenis min. Bone. Ah, mi maltrafis unu. Bone. Eble mi povas jam iomete... Oh, jes! Jen! Ah, mi nun memoras ke eble mi ne volas uzi ĉi tiun libron jam, ĉar mi bezonas ĝin fakte eĉ pli poste en la nivelo. Okej, nu! Estas iom da tempo ekde mi lastfoje sukcesis al ĉi tiu... Okej, bone. Ĉi tiu... mi ne scias. Okej, mi pensas ke mi simple volas batali kontraŭ ĉi tiuj, ĉar mi ne... Oh, jes! Ke mi memoras nun ke mi povas reveni al... jen... Oh! Sed mi mortas tro rapide. Mi pensis ke eble mi havos ŝancon, okazon
Ĉu ĉi tio fakte estas la loko kie mi komencas? Verŝajne ne, verŝajne estas pli fora parto de la mapo fakte. Nun mi nun komprenas de tio fakte. Oh jes, bone, tre bone. Yes, do tio fakte ne helpas. Mi malŝatas la pafemajn diablojn. Ĉu ti tio... Yes, finfine. Iru al tio alia diablo. Bone. Ti ankoraŭ pafas min. Okay, do tion mi ne faris tre bone. Eble mi simple... Na, mi provu daŭre batali, sed... Fakte... Preskaŭ ne plu havas... valoron daŭre provi, kiam mi jam prenis tiom tro da damaĝo. Sed bone, okay. Mi tamen provu. Ups. Ne, prenu ĉi tiun. Sed mi ne scias, ĉu mi povas venki sen la biblio, ĉar sen la libro, pardonon, ĉar mi ne havas sufiĉe da sagoj, ĉu tamen? Mi povas preni kelkajn pliajn. Okej, nu mi ne komencis bone, do eble mi povas esti pli sukcesa ĉifoje. Venos diablo de ĉi tie verŝajne, ĉu ne? Oh ne, de tie. Okej. Jes. Mi devas daŭre moviĝi, kiam mi pafas kontraŭ tiu diablo, por ke la sagojonetoj ne trafas min de malantaŭe. Sed ofte ja eblas. Tio estas bona. Ankoraŭ estas pafema. Mi pensas ke eble kelkaj el la aliaj diabloj estas kolera. Mi simple devas diri kolera. Mi ĉiam volas provi pli malfacilan vorton. Sed jes, esti koleraj al la pafema, sed ŝajne ne. Ha, almeno ne tiu alia kiu restis. Ĉu eble la sagojonetoj mortigis ĝin? Bone, okej. Mi atendu la sagojn. Okej, do mi iru. Mi maltrafis tiun. Kaj tiun. Ve. Verŝajne tio ne estas bona. Aŭ! Tio devas esti ruĝa sago, eble. Mi ne scias. Nu. Bone. Mi ne fidas je mia kapablo venki ĉi tiun nivelon. Ove. Mi prenas tiom da damaĝo per simplaj diablaj kugloj, eĉ. Mi fakte jam preskaŭ mortas. Mi ne scias, ĉu mi eĉ povas travivi ĝis mi prenas la unuan botelon, verŝajne ja. Jes.
Mi pensas que mi devas flugi, porque mi povas pli facile, porque mi povu pli facile eviti la sago en ĉi tie. Mi scias ke mi povus eble uzi ĝin kontraŭ la ovoj, la kranioj, sed pli valoras kontraŭ la nu ne pli valoras, sed necesas por ĉi tiu batalo, kaj mi povas uzi la foriro. Mi povas uzi la la libron contra la... Yes, bone. Okay. Yes, bone. Pardono, mi tre attentas pri la ludo, ne pri la... Fek. Mi ne rimarkis ke mi presca falis. Ne pri la aliae... Ne pri paroli, fakte. Jes, ok, do mi ancora havas kelkajn sagojn, kaj mi havas multe da vivo, kaj mi travivis. Kaj mi havas la libron. Do mi jam faras multe pli bone ol kutime. Ĉu ili povas... Ĉu mi povas igi ilin eksplodi la bombojn? Eble ne, mi mem faru ĝin. Bone. Ok, jes, mi travivis mi... Ah, fek. Ups, ne! Mi ne volis uzi ĝin. Ok, do nun mi devas iri al la... jen ĉi tie. Mi ne malŝparu mian libron. Oh, au! Oh, mi ne scias kio okazis, sed... Ha, ve! Mi faris tiel bone, sed mi scias, ke tiuj kranioj, tiuj ovaĉoj, simple povas preni multe da damaĝo antaŭ morti, ĉar ili estas tre fortaj.